Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗ Геннадий Козлов. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатӑп, ырӑ каҫ. Геннадий Васильевич, Микеланджело ҫам пек каланӑ, ӳнер вӑл питӗ кӗвӗҫӳллӗ япала. Вӑл чунран парӑнса ӗҫлекенсене юратать тенӗ. Эсир кун пирки мӗн шутлатӑр тата хӑҫантанпа эсир ӳнере парӑнса ӗҫлетӗр? Ну, паллах, чӑн сӑмах. Ӳнер ӗҫне юратмасӑр, ӑна хӑвӑн мӗнпур вӑй-хала, вӑй-хала хурса ӗҫлемесӗр ним те пулмасть. Ну, ӗнтӗ ӳнер пурнӑҫӗнче эпӗ уже хама мӗн пӗчӗкрен астӑвасса ҫавӑн пекех ӗнтӗ мӗн кашни ачапчан пӗрремӗш ӳкерчӗксенчен пуҫласа уже ӗнтӗ вӑхӑтсем ӳссе пырсан ӗнтӗ уже пысӑк ҫын пулсан та все равно кашни ҫын хӑй ӑш туйӑмӗпе художник, ӳнерҫӗ. Ну, эпӗ ӗнтӗ телейлӗ ҫын, мӗншӗн тесен эпӗ художественно-графический факультет пӗтертӗм Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн факультетне. Ун хыҫҫӑн институтрах ӗҫлерӗм преподаватель пулса, худограф студенчӗсене вӗрентсе. Вара 2003 ҫулта мана ӳнер музейӗн директорӗне лартрӗҫ. Вот ҫавӑнтан пуҫласа уже ӗнтӗ 11 ҫул ӳнер музейре эпӗ ӗҫлетӗп. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 75 ҫул тултарнине эсир питӗ пысӑк сулӑмпа уявларӑр. Ӑна эпир хамӑр эфирта та ҫутатсах тӑтӑмӑр ӗнтӗ. Мӗнле шухӑш-кӑмӑл-ха халь сирӗн? Ну, ӗнтӗ мӗн калас тесшӗн эпӗ ҫав 75 ҫул тултарнӑ ячӗпе эпӗр. Малтанах калас килет, тав сӑмахӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева ҫав эпӗр Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ грант ҫӗнсе илме май пулчӗ пирӗн. Вара ҫав укҫа-тенкӗпе пӗр альбом-каталог кӑлартӑмӑр. Питӗ лайӑх альбом-каталог пулчӗ. Искусствоведсем каланӑ тӑрӑх питӗ лайӑх наукӑлла та ӗнтӗ картинсем те питӗ лайӑх кӑтартнӑ эпир ҫав альбом-каталогра. Унтан вара эпир ҫав 75 ҫулхи ятлӑ курав уҫрӑмӑр 7 ноябрьте. Вот ҫав куравра эпир социаллӑ реализм текен направлени вӑл Раҫҫейре 20-мӗш 30-мӗш ҫулсенчи вот чи хаклӑ произведенисене эпир фондран кӑларса ҫав куравра кӑтартрӑмӑр. Вот выставкӑна уҫнӑ хыҫҫӑн искусствоведсемпе эпӗ калаҫрӑм та вӗсем калаҫҫӗ, чӑн-чӑнах та пирӗн фондсем питӗ-питӗ пуян. Хальхи вӑхӑтра сирӗн фондра мӗн чухлӗ ӗҫ шутланса тӑрать? Пирӗн фондра 28 пине яхӑн ӗҫсем. Ҫак куравра чи хаклисем хӑшӗсем? Ӗнтӗ фамилисене каласан те, может, тепри-тепри ҫиленӗ те, но ӗнтӗ ӗнтӗ Российӑра паллӑ ӳнерҫӗсен ӗнтӗ Герасимов, Мыльников, Грабарь вӗсем ӗнтӗ ҫав тапхӑрта 20-мӗш, 30-мӗш ҫулхи ҫавӑн пек 50-мӗш, 60-мӗш ҫулхисенче ӗҫленӗ ӳнерҫӗсен произведенийӗсене эпир кӑтартрӑмӑр. А Чӑваш Ен ӳнерҫисем пур-и унта? Конечно, паллах, Чӑваш Ен ӳнерҫисем ӗнтӗ Федоров, Ревель Федорович Карачарсков, Николай Прокофьевич Павлов, унтан Чураков Владимир Дмитриевич. Вот ҫав чӑнах та вот социаллӑ реализм направленийӗн ҫав направленинче ӗҫленӗ ӳнерҫӗсем самый паллӑ картинӑсене кӑтартрӑмӑр ҫавӑнта. Музей йӗркеленӗ тапхӑра таврӑнса ҫитер-ха, ун чухне мӗнлерех йывӑрлӑхсем пулнӑ? Ой, 39-мӗш ҫул, 7-мӗш ноябрь, 15 сехетре ҫав Чӑваш наци галерейине уҫнӑ ӗнтӗ. Ҫав 300 картин Чӑваш наци музейӗнчен панӑ отдел туса хунӑ. Вӑл вӑхӑтра мӗн йывӑрлӑхӗсем пулнӑ ӗнтӗ? Ну, малтан ӗнтӗ здани пулман. Пӗрремӗш здани, вот галерея, Веденский собор. Тӗп собор чӑвашӑн, чӑваш халӑхӑн тӗп соборӗ ӗнтӗ центрта лараканни ҫавӑнта пулса малтан пӗрремӗш здани. Унтан ӗнтӗ тӗрлӗ зданисенче Розен Люксембург урамӗнче те дом пулнӑ, унта та пулса пӳлӗм. Кайран унта хальхи отдел русского зарубежного искусства те пӗрепӗр. Унта пур купец Ефремовӑн ҫурчӗ ҫавӑнта отдел пирӗн ҫавӑнта пулса ун хыҫҫӑн вара 1985 ҫулта анлӑ Атӑл курав валли улттӑмӗш зона куравӗ валли ҫав Шатилов проекчӗпе тунӑ пирӗн хальхи кермен. Чӑнах та ҫав чӑн сӑмах вӑл кермен тесе калас килет. Питӗ пысӑк, питӗ лайӑх, ҫутӑ, анлӑ фондсем валли тоже помещенисем лайӑх. Вот ҫав кермене эпир куҫса. Ҫав ӗнтӗ 75 ҫул вӑхӑтӗнче нумай йывӑр та вӑхӑтсем пулнӑ пулӗ, лайӑх. Лайӑх вӑхӑтсем те пур пуль ӗнтӗ. Лайӑх вӑхӑтсем тата малашне тесе калас килет. Ҫавӑн пек туйӑм пур ман. Лайӑх вӑхӑтсем яланах малалла. Эпир-ҫке-ха шанчӑкпа пурӑнатпӑр. Вот. И ӗнтӗ мӗн каласшӑн? Ӳнер музейӗ вӑл ҫав Чӑваш Ен халӑхӗн пурнӑҫӗнче питӗ тӗп вырӑн йышӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесен халӑх ведь укҫа-тенкӗ ҫинчен анчах шухӑшламасть. Вӑл кӑмӑл-туйӑмӗпе, вот духовность тетпӗр вырӑс сӑмахӗ. Вӑл чӑваш халӑхӗ ведь он мӗнле аслӑ истори, он мӗнле вӑйлӑ мифологи, вот вышивка мӗнле вӑйлӑ, юрӑсем, ведь культура мӗн пысӑкӑш культура, вот мӗнле анлӑ культура чӑваш халӑхӗн, вот ҫав культура вот ӳнер музейӗнче вот ҫав пирӗн вышивка та картинӑсем те культура япалисем эпир хамӑр патӑрта упратпӑр. Юрать, эсир кунран кун хӑвӑр фонда пуянлатса пыратӑр. Нумаях пулмасть Павел Беньковӑн ӗҫӗсем те унта пур. Чӑнах та, пирӗн вот ҫав эпир ҫӗнтерсе илнӗ грант укҫа-тенкӗпе пӗр Мария Лещинскаян Пеньковӑн мӑнучкӑн наследница пулать ӗнтӗ вӑл. Унтан эпир ҫав укҫа-тенкӗ тӳлесе ҫавӑнтан портрет Наташи Рам и Васильки текен икӗ картина илтӗмӗр. Чӑнах та вӗсем питӗ хаклӑ. Ну ӗнтӗ укҫа енчен хаклӑ тени, может, чӑн сӑмах та пулмӗ те. Мӗншӗн тесен пирӗншкин укҫа пирки мар ҫав. Ӳнере укҫапа хаклаймастӑн. Ӳнере укҫапа ниепле те хаклаймастӑн. Вот, и пирӗн фонда вӑл ҫав икӗ картин питӗ ӗнтӗ тӗплӗ, вӑйлӑ фонд ӗҫӗсем пулчӗҫ тесе калама пулать. Сирӗн куракансем камсем вӗсем? Пирӗн куракансем тӗрлӗсем, тӗрлӗ ҫынсем. Ачапчасенчен мӗн пӗчӗкри садикри ачапчасенчен пуҫласа пенсине тухнӑ ҫынсенчен ҫынсемпе вӗҫлесе, наверное. Тӗрлӗрен халӑх пулать. Вот мӗн калас ман кӑмӑл пур. Ют республикисенчен, ют ҫӗршывсенчен килнӗ ҫынсем кӗрсе тоже пырса тӗлӗнсе тухаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен-ҫке Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ тӑватӑ отделран тытӑнса тӑрать. Пирӗн вот анлӑ отдел вӑл Калин 60-ра тӗп никӗс пӳрчӗ. Унтан вара Центр современного искусства тетпӗр эпир. Президентский бульварта вӑл вот эпир хальхи современное искусство ӗнтӗ выставкине куравӗсене тӑватпӑр. Ӗнтӗ отдел русского зарубежного искусства вот унта чӑн-чӑнах та Раҫҫей паллӑ ӳнерҫӗсен произведенийӗсем. Тӑрсан-тӑрсан тӗлӗнетпӗр те посетительсем те хӑш-пӗр пӑхавсем куракансем ыйтаҫҫӗ, а ку сирӗн оригиналсем-и тесе ыйтнине вара тӗлӗнсе пӗр ответ паракан, конечно, оригиналсем. Вот. Унтан вара музей квартиры Спиридонова тоже. Тӑватӑ пирӗн филиал. Вот ҫав тӑватӑ филиалра 28 пине яхӑн произведени пирӗн. Кӗҫех ӗнтӗ пирӗн культура ҫулталӑкӗ те вӗҫленсе пырать. Ӑна эсир туйса илтӗр-и? Чӑнах та туйса илтӗмӗр. Но пӗрремӗш мӗн калас пур. Пирӗн ӗнтӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне эпир ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Вӑл та пирӗншӗн питӗ паллӑ событи. Унтан тата кӑҫал ӗнтӗ надзорный органсем тоже пӗртак пире шеллерӗҫ теме те пулать-и. Мӗншӗн тесен ҫав культура ҫулталӑкӗ ячӗпе пире ӑнланса питех ӗнтӗ Штрафсем уйӑрман тесерех. Штрафсем уйӑрмарӗҫ. Вӑл пирӗншӗн тоже питӗ паллӑ япала. Вот ӗнтӗ культура ҫине чӑнах та питӗ вот ӗнтӗ республика пуҫлӑхӗсем те питӗ пуҫлӑхӗ те министерство ӗҫченӗсем ӗнтӗ питӗ пысӑк тимлӗх уйӑртаҫҫӗ. Тимлӗх уйӑртаҫҫӗ. Вот ӗнтӗ культура ҫулталӑкӗ пулнине эпир туйса илтӗмӗр. Геннадий Васильевич, малашнехи плансем пирки каласа парӑр-ха. Пӗр ӗнтӗ ыйту пур. Куравсене ытти тӗп музейсенчен, вот Третьяковскисенчен, Русский музейран илсе килес пулсан питӗ нумай укҫа-тенкӗ кирлӗ. Вот. Ҫав укҫа-тенкӗ пирки вот нумай пулмасть закон, меценат ҫинчен закон йышӑнчӗҫ. Вот может, эп шаннӑ тӑрӑх ҫав закон культурӑна укҫа-тенкӗ пӑртак нумайрах илӗртсе килме май пуррине питӗ шанас килет. Мӗншӗн тесен хаклӑ, питӗ нумай тупӑш кирлӗ ҫав куравсене тумашкӑн. Ҫав укҫа-тенкӗне, наверное, ман шутпа, меценатсем, может, маларах тепӗр такахан, может, ӗнтӗ укҫа-тенкӗсене пире пулӑшма. май тупӗҫ. Тавтапуҫ сире, Геннадий Васильевич, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Тавтапуҫ сире. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепри тӗл пуличчен.